Tassa aallartinnitsinniillu killormut ingerlassagatta siulliussapput Demokraatit, minutsi ataaseq pigaarsi takanna. Asiak qinersisartut maani tusarnaariartut, isiginnaariartut, TV-kkut malinnaasut, raatiukkullu. Massakkut qineqqusaarnermi assigiinngitsutigut inissisimanerit illuatungaani illuatungaanut tusartaqattaarpugut nuuttartut siuttunngortut nuuffigalugit. Taamatut Demokraatit ingerlanianngilagut. Demokraatit uagut isumaqarpugut Kalaallit Nunaat inissisimanera isumaqatigiissuarluarnikkut inissinneqassasoq siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq Demokraatit assigiinngissitsinermik naligiinnermillu suliaqarnissaminnik nukittullutik inissisimareertut taakkuninnga qinersilluarnissassinnik kissaappatsigit. Taamaattorli naalagaaffeqatigiinneq imatut paasineqassooq angerlaassugassagut ajorseriannginnissaanik kissaateqarfigisagut, isumaqatigiissuteqarfigisagut, timitaliilluarsinnaasullu taakkua eqqanaarutsigit maanga angerlaakkumaarpagut. Demokraatit ilisarnaatigivarput suut tamaasa assigiinngitsut akimorlugit suleqataaffigissallugit Folketingimi aamma taamatut inissisimassaagut. Qujanaq. Minutsi ingerlareerpoq. Aap. Siumukkunni minutsi ataaseq takanna. Qujanaq, qujanarsuaq, nuannersumut oqallinnermut ilatsinut aamma. Socialdemokraatit suleqatigalugit, siuttuuffigalugit, Siumut Folketingimi ingerlaqqinniarpoq. Siumut partiit tassaavoq sapiissuseqarluni, oqaluuserisassat angisuut, aammalu oqimaattut siuttuuffigalugit sulisarluni. Suleqatigiinnissaq nukittooq, nipilersarissoq, sapiissuseqartoq, nunarpullu nunarsuarmioqataanermi, qaffasinnerpaamik, ataqqinarnerpaamik inissinnissaa suleqataaffigissavarput aamma Folketingimi. Siumup qineqqusaarutimini inuiaqatigiit naalagaaffinngoriartornerat naqissuserpaat. Siumup suliniarnermini inuiaat kalaallit soqutigisaat qaffasinnerpaamik inissisimanissaa naqissuserpaat. Siumup Folketingimi qinigassanngortinnermini inuiaqatigiit kalaallit sumiikkaluartulluunniit tamaasa soqutigisaat ingerlatissavaat apeqqutaatinnut partiit kikkut qanoq isernersut. Siumut Folketingimi qulakkeerinnissutaavoq kalaallit inuiaat nukittuut sapiunnatik Folketingimi sullittut. Aap, minutsi ingerlareerpoq. Taava Partii Naleraq, minutsi aallartippoq takanna. Ja, qujanaq, aamma uanga qujaffigerusuppakka maani tusarnaartut, sineriammi aamma malinnaasut, aammalu qineqqusaaruteqatigut maani ullumikkut. Inuiattut killiffipput erloqinartorujussuuvoq, taanna tamatta nalugunanngilarput. Ukiut kingulliit annertusiartuinnartunik pisariaqalernikuuvoq nutaamik eqqarsarnissaq, nutaamik iliuuseqarnissaq. Tassani sakkussat, isaasalerlugu sakkussat tassaapput Inatsisartut aammalu soorunami akisussaaffiit 32 suli Folketingimiimmata aamma pisariaqarluinnaqqinnaarpoq soorunami Folketingimi qinigassat kikkuunissaata eqqarsarluarnermik tunngaveqarnissaq. Naalagaaffeqatigiippugut inatsisit malillugit, taannalu allanngortikkuminaattorujussuuvoq suli. Taamaattumik taakkua atorluassagutsigit naalagaaffeqatigiinneq isumaqarpoq aamma inuiaat marluk imaluunniit pingasuulluta tatigeqatigiilluta ingerlaqatigit. Aap, minutsi tassa ingerlareerpoq, qujanaq Partii Naleraq, taava Atassut takanna minutsi aallartippoq. Qujanaq. Atassut qinissavat pissutigalugu nunatsinni suliffissanik pilersitsinissaq aallaavigalugu taamatullu innuttaasut atugarisaat pitsaanerulersikkumallugit Folketingimi sulerusukkatta. Nunatsinni aningaasaliinissaq aqqutissiuukkusupparput suliffissanik pilersitsinissaq tunaartarigatsigu. Aamma nunatsinni naalagaaffiup suliffeqarfiini sulisut assigiimmik atugassaqartinneqarnissaat anguniarniarparput, taamaasilluta aningaasarsiatigut, utoqqalinersiatigut assigiimmik inississagatta. Aamma kommunefogedit nunaqarfinniittut atugarisaat misissorniarpagut amerlanerussappat aamma taanna aqqutissiuukkusupparput pisariaqartitaq aallaavigalugu. Nipi ersarissoq aammalu pitsaasumik suleqatigiinnermik tunaartalik taarusukkukku taava Atassut qinissavat. Qujan. Qujanaq. Minutsi aamma ingerlasorlu. Inuit Ataqatigiit takanna minutsi aallartippoq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit Folketingimi sulinitsinni tassaassaagut kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq nukittoorlu. Uagummi kalaallit siunissarput nammineerluta ilusilersugassarput pineqarpoq. Qinigaaffimmilu uani aggersumi Inuit Ataqatigiinni piumasarissavarput illersornissamut isumaqatigiissutip nunatsinni pitsaanerpaamik kinguneqartussanngorlugu isumaqatigiissutigineqaqqinnissaa uagummiuna nunarput pineqartoq. Aamma piumasarissavarput qallunaat finanslovimi isumaqatiginninniartarneranni uagut kalaallit peqataatinneqarluta isumaqatiginninniarfigineqartarnissarput. Aammalu isumaqatigiissutini sivisuumik atuuttussani aamma isumaqatiginninniarfigineqartassasugut uagummi ulluinnarni atukkatsinnut kalluaasut aamma pineqartarmata. Aammalu Inuit Ataqatigiinni sulinissarput Folketingimi piareersimaffigaarput. Aammalu assagut isaappagut partiinut allanut pilersissallugit kalaallit Folketingimi suleqatigiit, tassani kalaallit soqutigisaat, innuttaasut soqutigisaat illersussallugit. Minutsi ingerlavoq. Qujanaq, qinersilluarisi. Qujanaq.